Tere, head inimesed! Üle tükki aja oleme jälle siin doktor Neeme juures Skymotos. Ja me oleme selle põhjusel, et vaatame üle selle kuhja filtreid, mis siin laua peal on, et mida nendega teha ja kuidas nüüd puhastada ja millal on õige aeg ära visata. Jah, tere minu poolt ka. Ja vaatame siis otsa nendele, et millised erinevaid tüüpe need filtreid üldse on, mida saab pesta, mida ei saa pesta, mis tuleb sellise mudakihi tagajärjel üldse minema visata ja millega õnnestub neid valesti pesta. Alustame võibolla sellest, mis kõige vähem filtreerib. Eks siis siukene asi. Paistab siukse teesõela moodi olevalt. Just, siukse teesõel ja noh, kärbset filtreerib ära, aga siukse peenema kehaehitusega sääsed lähevad juba läbi. Et sellised asju nagu tänavaliikluses isenest Eesti tingimustes kasutada ei saa. Et milleks see üldse on? See on puhas nii-öelda võidusõidu vanakooli racing kasutus ja see on ka praegu pärit ühe tsikli pealt, mis on nii-öelda puhtas keskkonnas siukest vanakooli ringkat sõitnud. Mm-hmm. Et siin on nüüd see õhu juurde pääs karpale nagu kõige vabame. Aga kui nüüd stiili pärast ei taha seda metsa visata, näiteks teeti mingit kafereissedi projekti või mingit... Jah, vot nüüd stiili pärast metsa viskamine selle nagu fakti ees oleme me ka hetkel selle sama konkreetse rattaga, et ilmselt tulevad siia peale sellised spetsiaalmaterjalist lutid nagu, mis siis õlitatakse sisse õrnalt ja mis püüavad selle tolmu kinni ja ei lase siia selliseid suuremaid asju sisse, sellepärast, et noh, siit teesõelast putukateks, aga ütleme abrasiivne kraam nagu liiv, tolm, mis teeliiklusest tuleb, see jõuab ju otse silindrisse põhimõtteliselt. Mm-hmm. Aga kui siit kuhjast hakata nii kui järjest võtma, siis see on nüüd krossiklassika, ehk siis švamfilter. Kõik krossikad enamasti on sellega varustatud. Miks nad on švamfiltrid? Ainult selle pärast, et põhimõtteliselt peale ühte tõsisemast sõitu näevadki nad välja sellised üleni siukse peenema lahtise tolmuga muda asjaga koos, et noh, kui seespoolt vaadata, siit on hoopis nagu teissugune juba. Mm-hmm. Ota, aga nagu filtrid muidu on nagu kahte sorti, on pestavad ja siis mitte pestavad. Just, filtrid on hooldatavad ja mitte hooldatavad. See on siis nüüd pestav švamfilter. Siis järgmine on meil nii-öelda pestav vabalt hingav filter, ehk siis see on nüüd jälle karpa pool, mm-hmm. ilus suhteliselt puhas, see on nüüd välisõhu pool. Siin on siis tegemist metallvõrguga, mille vahel on neli kihti puuvilla, siukest, noh, mis iganes kangas on ta nimetus siis. Ja selle hooldamine käib selles mõttes sarnaselt švammile, ainuke asi, et näitan ka pärast seda ei saa nätsutada nii-öelda kuskil anuma seest teda siis pigistades kuivaks ja nii edasi. Pesumasinasse ei pane. Siis on selline ehenäidis, ehk siis on tehtud ühekordsest filtrist, keegi on kodusel teel teinud siis pestava filtri, korduv kasutatava. Ehk siis välja on lõigatud siit siis riide või siis paber nii-öelda filtreerimisribad ja siia asemele on siis liimitud ja silikoonitud ja ma ei tea, mis kummalise massiga porolooni. Et see nii kui visuaalselt just kõige efektsem välja ei näe. Aga kuidas ta tööomadustelt on? Tead, ma ei oskagi sulle öelda, selles mõttes, et jah, mulle tundub, et nagu otseselt seda ohtu ei ole, et serra aretise puhul nüüd siit mingi paksem tolm läbi läheb ja tundub ka mulle, et see on ikkagi kenasti õhufiltrimaterjalist tehtud, sellepärast, et õhufiltrimaterjali müüakse ka suurte plaatidena ja teatud juhtudel ongi nagu otstarbekas seda kasutada, aga ütleme niivisi siukse raami sisse teda aretada, noh, ma rahalistel kaalutustel ei näe sellel erilist mõtet. Ja siis on kaks sellist efektsemat nüüd ühekordse kasutusega paberfiltrit, ehk siis need nüüd ei ole pestavad. Mm-hmm. Aga millest seda üldse aru saab? Noh, need isenesest paistavad samasugused lainelised välja on ju, kui see pestab. Jah, aga see on materjal. Selles mõttes, et kui ta on siukene pabermaterjal, nii nagu ta siin on, siis ta ei ole pestav. Selles mõttes, kui me laseme siia mingisugust niisket asja, siis see lihtsalt liguneb läbi, nii nagu tavaline paber. Aga igasugused švammid ja puuvillad, need on nagu siis puhtaks pestavad. Et mida selliste filtritega teha saab? No ütleme, sellise määrdumisastmega loomulikult ei ole taga mõtekas enam midagi teha. Et siis on
lihtsalt motopoe riiulil tuus ja läheb ta siis uue filtrina külge. Aga kui siin on ainult selline pindmine tolm, nagu näiteks ütleme, noh, sellel on siin sellist, siis võib seda tõmmata nagu kõigepealt kas või niisama näppudega siit pealt ära ja teine asi lasta siis suru õhuga kaugelt. Nüüd suru õhuga puhastamisel on üks oluline asi. Mõistlik on lasta seda suru õhku siis nagu seestpoolt väljapoole. Okay. Eks siis mitte pressida seda tolmu nagu kinni sinna sisse selles suunas, kus ta muidu liigub, vaid siis teiselt poolt nii-öelda tagasi. Vastu maad peksmine aitab ka selle liiva eraldamisega? Või see ei ole soovitud? Vastu maad vast mitte, aga ütleme, niiviisi koputab küll siit, nagu sa näed, ühteist, isegi rohkem kui ühteist välja. Nagu. Et saab kätte küll. Et sellised erinevused on nüüd siis korduvkasutatavatel ja mitte korduvkasutatavatel filtritel. Paar mingit huvitavat sellist, võiks öelda, raibet. Jaa, siin on nüüd paar huvitavat raibet siin taga just. Need on nüüd siis filtrid, mille nagu filtreerimisomadused enam ja ei ole filtreerimisomadused ei ole nagu teab mis head enam plus ilmselt on mingi kogus seda käinud ka juba läbi mootori rõõmsalt et isenesest on tegemist pestava ja puhastatava švammiga ainukene asi et seda põhjustab nüüd kaks asja üks asi on see kui see filter on mootoris õlitamata ja jääb pikaks ajaks kuivaks siis tema asukoht on õhufiltri kopsik ja õhufiltri kopsikus avaneb ka karteri tuulutus. Ja karteri tuulutusest tuleb kogu aeg karteri kaase, mis selle kuiva porolooni lihtsalt söövad ära. Sellega täpselt sama lugu. Kui tihti üldse peaks vaatama või vahetama seda õhufiltrit? No see sõltub nüüd tsiklist. On teatud tsikli mudelid, kus juba iga 3000 kilometri tagant peaks seda tegema. Okei, okay. No kui ja, me krossikad välja jätame, on ju, aga räägime jah, tänavaratas, siis ütleme, mõistlik on seda teha igal hoolduskorral, ehk siis iga 6000 kilometri tagant. Kui muidugi on siukene tõsine Tallinn-Tartu ots iga päev, ehk siis sõidad aastaga oma 20 000 ära võibolla, siis tuleb seda teha mitu korda hooaja jooksul. Ja kui nüüd mõtled, et tahad võimsust juurde saada ja lähed paned endale või ostad KN-i filtri, siis see mõjub kuidas moodi? No tänava liikluse jaoks sealt võimsust küll nüüd juurde ei tule. Et ringraja peale loomulikult tulevad seal kümnendikud või sajandikud ringi peale juurde, aga arvestama peab sellega, et siis tuleb teda regulaarselt käia kontrollimas ja hooldada. Okay. Pestava õhufiltri hooldus ja kontrollhooldus peaks olema tihedam kui tavalisel. Sest tavalise sellise filtri, mis meil siin oli täiesti umbes, tulemus mootorile on see, et nagu sa näed siit teiselt poolt, karpa poolt on tegelikult ilus puhas. Et ega siit otseselt midagi liiga palju nüüd läbi tulema ei hakka. Vastu pidi, ta läheb lihtsalt umbe ära. Ei saa piisavalt õhku just ette. Küünlad täitsa mustad ja võimsus kadu samamoodi ja kütusekulu suurenemine. Mul on siin veel kilekotis, see on nii jube, et seda ma ei väljas nagu ei hoia, et see on nüüd ühe krossika filter siis. See on mingi tõsisemaid päevi näinud. See on tõsisemaid päevi näinud, mis selle nüüd selliseks on põhjustanud. Ma ei oskagi öelda selles mõttes, et see aiseb ka nii rõvedalt, et tõenäoliselt bensuga pesemine. Okay. Sest ma tean, et see omanik pesi seda filtrit bensuga ja siis üks kord tuli ja ütles, et ei, enam ei saa, et nüüd tuleb uus filter osta. Ja kui meil on tegemist filtriga, kus siis üks pool on selline kena kollane karvane ja teine pool on tavaline švamm, siis osadel juhtudel saab teda panna ühte ja teistpidi, seda küll antud hetkel mitte, siis see karvane pool käib alati nii-öelda välja poole, ehk siis õhu tulemise suunas ja see švammi pool läheb siis juba pritsungi või karpa poole. Aga see viibki meid võibolla järgmise peatükini, et kui nüüd pesemiseks läheb, siis see, et pesumasinas ei ole õige pesta, sellest me saime juba aru, aga millega pesta ja kuidas? Just nimelt, see pesemine on nüüd hooldatavate filtrite korral suhteliselt siukene räpane töö, nii et kindlasti tuleks varuda endale võimalikult sellise kõrge varukaga ja mitte nüüd kõige sellised õhemad majaperenaise, koduperenaise kindad, vaid sellised natuke tahedamad. Sellepärast, et see filtriõli on selline vastik, mis ei tule pärast ka kraani ja leifeeriga ega muude siukste toredate asjadega väga lihtsalt lahti.